sithi thuluma uzobuya ekuseni anonguzanga ukuzobuya ephetheni kodwa isimanga nangabe nisajonge ezintabeni Nkosi ngicela mhlawumbe ubusisami singazilibali inkabi zami kaloku abanye sebaphelelwa ngamathemba banamaphupha amahle esiqondweni kodwa boshuka kukwafeza banokufunjathisa izinto ezinhle emathungweni xa bevuka ekuseni abaziphethanga kakade bezingabafanelanga ukuba thina sibulawanga indlala sizobulawa zizifo zomhlaba kaloku nina ngenxa yoswele isibili bavele banokwenza ngesifo litheni sambongozela banifale imilomo ngesifonyo bathe bebona indlala ifikile usizi libhalwe emehlweni banibonisa i-350 engantweni bazibona bezizityebi kaloku babona nomali abangayibelelanga yina ndibona ikhehle elidala livuka ekuseni nentonga emehlweni likhangela into yethu nje ndithe ndimbuza kutheni usebenzele into yokubhatala ngamanyala wathi thula mntanami mntanawe sobulawa indlala wena funda ukolula isandla okhongozeleyo kaloku isandla esikhaya sibuze siwubhebhethe esamukelayo uthe zifundiseni ukuthandaza kaloku inkulu into enilandelayo nekhasayo ukufa kusemva kwayo nina nasihubushelelana nanzi ukuba yokutshona kwelanga yiloo nto neentathambo zezo zingaqaqambanga kaloku nina bazala niziqeqeshanga uthe nina bafana anigcinanga kaloku amandla akaphiwanga yiloo nto nenkomo ningazolisana neningandibuzi ukuba kutheni nisifa kangako kaloku ndiqala ubona ngani ukuba umkhonto akwazi uhlala ekhaya nina into eniyaziyo kokubulalana nifuna ukuphakamisana abanye sebephilela nje uphilisa wena kabuhlungu isikole kuni yinto egqithisa intsuku kanti anazi ukuba nalapho kungekho quthe khona kuyasa uthe andazi kunzima ntoni kuni kaloku aniphulazi wakho nitsho ubunzima bondlela ezikhanyelayo nina nikuphathana utheni iminyaka nikokanye esikolweni kodwa iingqondo zenu zifana nezethu abangafundanga yiloo nto abanye baphela isidaba bengazitholanga uthi uzukulu benijonge lukhulu kuni kodwa into enizenzayo azinikhuthazana ukunani ngamaxolo seliphethiselana nibathandayo kaloku ukuthandwa kwabayo bathi niyafana anifani kodwa izenzo zenu ziyafana nonke nambi indlela ezifanayo uthi niyasola nina nihamba ezitheleni zempela ivanjile ebanjwe nini imuphi ukufa ivanjile ekwelekwa nini imuphi inhliziyo ebuhlungu uthando kuni seyaba yinto yokudlala nishiye inhliziyo zabanintsi zivuza igazi kanti kutheni ningayazi lento niyenzayo ukufa kwabanye yazi nina nisazozisola ngelinye ilanga noshoka ninkulumo yami ukuba siningcwabanga uthi thina sikhule sazi ukuba intanga iqale yonke xa mthobizayo ningatsho ngibona amantombazane ngoba kazinithisana kaloku nina abafana ezogoqezela nezibakala khumbulani amanyala aqale kulo avela kulo bakhelene amakhaya ikani ukuthizela phofu negaba limelikude kuwethu notata benu